Selamat pagi, waktunya sarapan. Ini aku udah goreng sukun dan aku juga udah irisin gula merah. Dan ayang itu tadi beli ini, aku nggak tahu namanya apa guys, pecel atau gado-gado atau apa. Kalian tahu nggak sih di daerah kalian namanya apa? Terus ini juga beli kue, sayur, jagung, dan ini niatnya pergi beli ini alat buat di kebun nanti. Terus ini aku mau berbikin cepaku dulu, baru aku mau ke dapur buat sarapan bareng ayang. Padahal tadi aku ke dapur itu ambil piring, tapi tahu-taunya makannya tetap di dapur.